Ukufumana uxolelo lukamongameli ngowona ume phakathi kokumkan'uZwelibanzi Buyelekhaya Dalindyebo nokuthatha iintambo njengokumkani wesizwe saBathembu kwiphondo laseMpuma Koloni. Ukumkani obambeleyo ukumkan'uAzenathi Dalindyebo kulindeleke ukuba aqhubeke ebambe kwesisihlalo logama kusafakwa iscelo sokuba uyise afumane uxolelo lukamongameli. Ukumkan'uZwelibanzi Dalindyebo ukhululwe ngengqawule kule veki emva kokuchitha iminyaka emine esentolongweni. Ukukhululwa kwekumkani yabaThembu kothuse ilizwe liphela kusamkelwa ngabanye, ingakumbi ikomkhulu yabaThembu. Uninzi belulindele kubekho imibhiyozo, kodwa usapho luthi ikumkani ayikazudibana nabantu bayo, nanjengoko basalandela iinkqubo zokufumana uxolelo lukamongameli phambi kokuba iqhubekeke nemisebenzi yayo. Siyaqaphela into yobana ngumthetho lo ongengowethu. Thina ngokomthetho wethu bekungamelanga noba ikumkani ibanjiwe, bekumele uba ikumkani yenzile yonke into yayo yokudisiplina abantu bayo, yokulungisa isizwe ngaloo ndlela ayilungisa ngayo. Kodwa ke kwenzekile ke uyenze ngeli xesha siphethwe imithetho yasentshona. Isizwe saBathembu besingahambisani nokuvalelwa kwekumkani yabo. Babongoze umongameli akhawulezise le nkqubo. Hayi, siyayivuyela thina loo nto leyo. Kaloku nanjenganxa umntu oyinkokheli okwayikumkani uphethe abantu la, so noko akumandanga xa yohlala ngapha kwesitshixo angabi selawulweni lakhe emsebenzini wakhe. Indlu yeenkokheli zemveli kwiMpuma Koloni ithi izokusebenzisana nosapho kwiinkqubo zokufumana uxolelo lukamongameli. Ukumkan'uBuyelekhaya Dalindyebo uzolichitha nosapho usuku lwakhe leKrismesi emva kweminyaka emine eseluvalelweni. Nangona njengekacaci ukuba ubuyela nini esihlalweni sakhe sobukumkani, uzokudibana nesizwe saBathembu kwinyanga ezayo ebumbane. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.